Lieutenant Colonel Dokita Bright Rwamirama owayetaba omu kusaara aha muzigiti ogwa Ruhimbo yaashaba abasiraamu okwerabya kurungi na n'okukora kurungi obutoosha. Mbwenu abakyara bakwatiire eihanga, nyowe purezidenti bakaba nibamusiima ahabw'okutungura omutindo gw'abakyara kwonka ekikuru munonga omu kugitungura kutunguura eihanga. Yaahamiza abaija kusaara oku gavumenti eyehaireyo okuhagira amadiini na n'okutunguura purojekiti zaabo. Kwonka itwe aba NRM itwe tuzireeba nka patanazi omu by'entunguuka. Ahari obusiraamu hariho eishomero, ahari obusiraamu hariho eirwariro. Egyo t'entunguuka? So mbwenu waaba ori owa gavumenti okahingura omuzigiti, okahingura eishomero ry'abasiraamu nooba waagwamu akasha. Tusabire esaawa eno baganda baffe abali munsi ezebweru baddu ba Allah tusabira Allah asaasire baganda baffe abali munsi eya Iran ya Rabbul Alamin abali munsi ya Iran Allah tusaba obatusaasire ya Rabbul Alamin ayi Allah tusaba abali baganda baffe abasiraamu abali munsi ya Iran obatusaasirire ebigambo okulwana kwabwe ya Allah bakuwangule ya Rabbul Alamin. Ky'Abasiraamu ngamba nti okusinziira nga bwe twabadde mu mwezi gwa Ramadhan nga tukola byonna ebisingira ddala okubeera ebirungi ebisanyusa Allah ng'era bisanyusa n'ensi nga bisanyusa n'emitima gya bannaffe mbadde nsaba omutima ogwo tubeere nagwo okusinza Allah tukubeerezeemu. Omugandi, Abasiraamu baashabwa okwongyera amaani omu kushomesa abaana na n'okukora n'amaani okwongyera aha ntaasya y'amaka gaabo. Byagambirwa omu kusaara Eid al-Fitr aha muzigiti ogwa Kamwenge Main omuri disiturikiti eya Kamwenge. Allahu Akbar. Okwire okutakumbaasisa kwija, Enteekateeka yaamuremesa, entambura yaamuremesa omu mbeera yoona. Wallahi buri weena ori Omusiraamu, shaba Allah Subhaanahu wa Ta'ala akubaasise kukimanya, ekyo nikyo ky'okubanza. Ekyakabiri, akubaasise kukisiima. Omuzigiti ogwo twagutandika omwaka oguwedde kati guwezezza omwaka gumu nga tuguzimba so tukyalina obudde bungi okuba nti tugukolako okuguggala okugupulastinga okugukuba langi. Abaahika omu kusaara oku baatugambira oku batambwize ekisiibo kyabo. Twaheza kusaara Alhamdulillah omu disiturikiti ya Kamwengye. Abasiraamu boona tushemereirwe nitwebaza boona abaiza kusaara. Twahuriire n'obu turaabe twatwire omu kwonka nitusiima Allah kubaasa kuturabyamu kurungi n'obusingye. Orunaku orw'erizooba n'orw'okwijuka kugira ngu tushemereire kuba nitwijuka n'abanywani baitu na bagyenzi baitu nangwa n'ekibiina zoona kugira ngu twakwatanisiza hamwe twena twahindika omuntu omwe twakora enkurakurana y'ekicweka. Ntoorera Saina murumuna wangye salaamu, ntoorera Mauredi salaamu, ntoorera Juma salaamu boona ni banyaanyazi. Owaitu n'enganiko. Amakuru aga gashakwa Ali Waswa, Felix Nduhuura na na Anthony Atwine.